Sisimiut TV tallimanngornermi oktobarip 29-ani 2004 isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni marlunnik aallaaveqassaagut, siullermik nipilersoqatigiit Ikinngutigiit Maniitsuminngaanneersut unnugulu minihalimi nipilersortussaasut oqaloqatigilaassavagut. Tamatuma kingorna maani Sisimiut TV-mi ulluni 14 kingullerni Minngortuunnguup Nalunnguarfiullu Atuarfianiit praktikkertugut atuaqatiminnik suliffeqarfinni allanik praktikkertunik apersuinera aamma takujumaarparput. Siullermik unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa minihalip matui ammarneqassapput. Taavalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut atisanik takutitsineq ingerlanneqassaaq. Taavalu nalunaaqutaq qulingiluaniit nipilersoqatigiit Ikinngutigiit Maniitsormiut minihalimi tassa appisimaarsuarniarput nalunaaqutaq unnuaru ataatsip tungaanut. Nipilersoqatigiit taakku maannakkut Sisimiuniilereersut ullumi naapippagut. Nipilersoqatigiit Ikinngutigiinni inuttaasut maani nikorfaqatigaakka, siullermik taalliortuusartut, erinniortuusartut Jonas Jensen aamma Lars Davidsen, Sisimiuneereernikuuisi siornatigut? Naamik, aatsaat maani nipilersussalluta misilinniarparput unnummut. Tamanna sioqqullugu sinerissami arlaanni aamma nipilersoreersimavisi? Suu, arlaleriarluta Nuummiittarnikuuvugut. Jonas, erinniasi taalliasi raatiukkut tassa tusarsaajuarput massakkut. Soorlu qanoq, aamma tassa nipilersoriaaseq tiguneqarluartarpisi tusarnaarianik? Suu, tassa nuannarilluartarpaatigut. Suu, inuttungaatsiartartorujussuuvoq appakkaangatta. Qitigiat. Maani Sisimiuni tassa nipilersulerpusi minihalimi, taava nipilersorneq qanoq aaqqissuussiviuk soorlu, soorunami tamassi immikkut nipilersugaqarput imaluunniit soorlu guitar, trommertut bassertut tamarmik inuttaaffigaasi? Tassa pattagisat marluk, guitarillu marluk atortoraagut. Imatut bassertoqaratalu trommertoqanngilagut. Pattagisat atortut atorluarlugit imatut nipilersortarpugut. Taava kikkut susuunersoq paasinialaartigu, saamerliuvoq Samuel Grønvold, illit susuuvit? Ataasiakkaarisi guitar. Qangali nipilersoqatigisarpigit Ikinngutigiit? Naa, qanormaa, aggustimi Maniitsumi nuukkami qatanngutigiit aallarmat Rino. Taava paarlappara. Nå, Rino taava ilagisarsimagaluarpai? Ja. Siornatigut naapereernikuusimavigit? Naa. Taava, Jonas, taamaakkusi immaqa nipilersoqatissaaleqinngittartorsuussaasi Maniitsumi? Tassa taamaappoq, suu. Suu, tassa qujanartumik Saamu takkuteriataarneratigut Rino paarlatsissarseriataarparput, kisianni allanik peqaraluarpoq, paarlaasinnaasunik, kisianni iluatsiinnavillugu qujanavissumik. Jonas, illit erinarsortarputit, aamma saniatigut suna nipilersutigisarpiuk? Erinarsornerma saniatigut guitarertut rytmertuuvunga. Suu. Taava Larsi, illit? Tassa pattagissaq aappaa. Quttarpara trommillu bassernerilu sumigisarlu. Taava aamma isorliuvoq Hans Heilmann, taava pattagissaq illit aappaani tassa ingerlasersimassaasi. Suu, tassa pattagissamik akunninersuineq aammalu ataasiakkaarineq taannartaa uanga aallussarineruara. Eqqaamanerlunngikkuma arlaannimmi aamma nipilersuutinik atugaqartaraluarpit siornatigut? Suu, tassa 80-ikkut qitorpaarnerani pitut pilersinneqarmata nipilersoqataasarnikuuvunga pattattuullunga. Aap. Taava tassa Sisimiormiunut appisimaarnialeqaasi, qanoq nuannisartissavasi soorunami tamakku raatiukkut tusartakkagut atoqattaarlugit? Suu, taamaappoq, neriussaagut unnummut nuannaartitsilluassalluta. Taamaappoq. Nuannerunaqaaq aamma. Pilerisorujussuunikuuvoq maanngarnissatsinnut tassa, sunaana qaammat tamaanngartussaagaluaratta peqquteqavilluta uninnikuugatta. Taava tassa massakkut assut nuannerpoq maanga pilluni. Qanoq pilersaarpisi maaneerussi aamma arlaannut qaqqunikuugaasi imaluunniit ilissi nammineerlusi pilersaarpisi? Maniitsumut uterutta nipilersortussaavugut aamma. Kisianni tamatuma kingorna nalugallarparput. Sussanerluta. Aap, piffissakikkatta Ikinngutigiit qutsavigaassi unnugu nipilersorluarisi. Qujanaq. Tassalu nipilersoqatigiit Ikinngutigiit Maniitsormiut unnugu appisimaassamaartut taamatut oqaloqatigaagut, tassalu Arfineq-pingasut qeqqat matut ammarneqassapput, arfineq-pingasunut atisanik takutitsineq kiisalu qulingiluanut nipilersoqatigiit taakku appittussaassapput, tassalu taakkua minihallimi unnugu tusarnaariarneqarsinnaapput. Ullut 14 kingulliit Sisimiut TV-mi praktikkertoqarpugut atuarfimminngaanneersunik marlunnik. Pia Mathæussen, Nalunnguarfiup Atuarfiani 11. klassimi atuartoq, kiisalu aamma Pikki J. Petersen, aamma Minngortuunnguup Atuarfiani 11. klassimi atuartoq. Ulluni 14-ini maani suleqatigisimavagut. Taavalu misiliisut allat pisarnerattut taakkua immiussitissimavugut, taakkualu oqaloqatigisassaat tassaapput aamma atuaqatigisaat illoqarfitsinni suliffeqarfinni assigiinngitsuni aamma suliffinni misiliisut. Atagumi Pia aamma Pikki apersuisut takoriartigit. Qanoq ateqarpit? Henrik Kreutzmann. Sumiuna praktikkertutit? Mittarfik Sisimiut. Maani praktikkerpunni sulerisoqartarpa? Soorlu timmisartikkaangat kuffertit annissoorlugit taavalu aallartussat kuffertit ikiorarlugit timmisartumut. Taavalu misissorlugit. Sulileravilli uatta. Tamanna praktikkerfiginiarlugu qinersimava soormi taava? Aas, pileriusakkakku, aamma nuannerunartikkakku. Siunissami suliffissatut pilerinarpa? Aas, naluara. Suut ilikkarpigit? Aas, naluara. Qujanaq apersulaarsinnaagatsigit, sulilluarinalu. Sulillu. Qanoq ateqarpit? Jeremias Parsalaas. Sumiuna praktikkertutit? Hotel Sisimiut. Tamaani praktikkerninni sulerisarpisi? Tassa karsilerisarpugut, assigiinngitsunik pappiaqqanik aaqqissuilluta. Okay, massakkunuuna sulerisutit? Tassa kassebilaani suliaqartunga massakkut. Manna qinersimava soormita? Nuannerunartikkakku. Siunissami suliffissatut pilerinarpa? Suu, pilerinarpoq. Suut ilikkarpigit? Assigiinngitsunik ilikkagaqarpunga. Soorlu? Pappiaqqat normut tulleriiaqqissaarlugit. Tamaavisa tamaasa. Nuannaraajuk? Suu, nuannerpoq. Qujanaq apersulaarsinnaagatsigit, sulilluarinalu. Qujan. Qanoq ateqarpit? Aviaja. Sunaana praktikkerfigit? Allakkeravik. Maani praktikkerfinni sulerisoqartarpa? Naqiterisarpugut. Taavalu computerimik nuussuisarluta. Sulileravilli sulerisinneqartarpit? Siullermik qamani ullut marluk taqqamaniippunga. Suleritippaatsit? Allattuivunga taavalu computerimut nuussuullunga. Tamanna praktikkerfiginiarlugu qinersimavit soormi taavaana? Aas. Nuannerunartikkakku. Siunissami suliffissatut pilerinarpa? Suu, ajunngilaq. Suut ilikkarpigit? Assigiinngitsut. Nuannaraajuk tamaaniillutit? Suu. Qujanaq apersulaarsinnaagatsigit, sulilluarinalu. Qujan. Qanoq ateqarpit? Hansine. Sumiuna praktikkertutit? Vuggestue Nukami. Maani praktikkerninni sulerisoqartarpa? Meeqqat. Sulileravilli sulerisinneqarpit? Meeqqat nerisillugit. Innartillugit. Assigiinngillat. Tamanna praktikkerfiginiarlugu qinersimava soormita? Nuannerunarpoq. Siunissami suliffissatut pilerinarpa? Aju. Suu ilikkarpit? Meeqqat. Nuannerpa? Suu. Qujanaq apersilaarsinnaagatsigit sulilluarinalu. Aap. Jens Peter, praktikkerpunga Superbyggimi. Sulerisarpisi? Tassa suut tamaasa. Soorlu? Pisiassat ilioragassat iliorarlugit. Saannallu. Tamanna praktikkerfigissallugu qinersimava soormita? Nuannerunartikkakku. Nuannaraajuk? Suu. Siunissami suliffissatut pilerinarpa? Ajunngilaq, suu. Suut ilikkarpigit? Oos, amerlaqaat. Soorlu? Immaqa, oos, naluara. Qanoq ateqarpit? Paarnannguaq. Sunaana praktikkerfigigit? Ernuttuap pisiniarfia. Maani praktikkerfinni sulerisoqartarpa? Oos, iseratta quersuarmut aallerpugut. Nioqqutissani suliaqartarpugut. Suleravilli sulerisinneqartarpit? Nioqqutissani ilioraasarpugut. Tamanna praktikkerfiginiarlugu qinersimava soormi taava? Oos. Nuannerunartikkakku aamma. Siunissami suliffissatut pilerinarpa? Assut. Suut ilikkarpigit? Ilioraaneq. Tallimanngorpat atisanik takutitsisussaavasi? Suu. Nuannerunarpa? Ajunngilaq. Sulerissavisi taava? Takutitsissaaq. Qujanaq apersorsinnaagakkit. Illit. Qanoq ateqarpit? Rita. Sunaana praktikkerfigigit? Vuggestue Nukami Nanuaqqami. Maani praktikkerfinni sulerisoqartarpa? Arfineq-pingasuneraangata nerriviit salittarpagut taavalu nerisassatsinnik aallerluta nuannuaqqallu nerisassaat. Taavalu nerriviasattarpagut naterluasallugu nerereeraangamik errortoriarlugit, erniarlugit, kigutigissaarlugit, atisariarlugit, quisariarlugit innartittarpagut sinnassarlugit. Nuannaraajuk? Ajunngilaq, nuannerpoq, qimannavernartarput ilaatigooriarlutik. Inequnarput. Tamanna praktikkerfiginiarlugu qinersimavat, soormi taava? Piffissaq kingulleq atorlugu manna imaattorsimavarput, imaattoq allamik nassaarnikuunnginnatta qanoq. Ujaasiniartaraluarpunga kisianni nalugakku sorleq. Blokkitsinni qaninnerujormat manna imaattoq maak misilinniarlugu meeraq. Qujanaq apersilaarsinnaagatsigit sulilluarnilu. Qujanaq ilissilu. Qanoq ateqarpit? Jorin. Sumi praktikkerpit? Ernuttuap pisiniarfia. Maani sulerisarpat? Oos, nioqqutissani ilioraasarpagut. Ai. Manna praktikkerfigissallugu qinersimavat, soormi taava? Nuannerunartikkakku. Siunissami suliffissatut pilerinarpa? Suu, ajunngilaq. Suut ilikkarpigit? Ilioraaneq karsi. Nuannerpa? Suu. Qujanaq apersilaarsinnaagatsigit. Aattaqqi. Sulilluarinalu. Qanoq ateqarpit? Jakobine. Sumiuna praktikkertutit? Politiini. Sulerisarpisi? Assigiinngillat. Soorlu atsiortiartortilluta. Qanoq. Eqqartuussivimmi qanoq pinerpoq. Suut ilikkarpigit? Samerlaqaat. Soorlu suut? Allaffimmiinneq politiit suliassaat tamakkuupput. Siunissami suliffigissallugu pilerinarsinnaava? Suu, pilerinarsinnaagaluarpoq kisianni politiiussalluni sakkortulaassaaq siullermik. Nuannaraajuk? Asu ilaannaas. Qujanaq apersilaarsinnaagatsigit, sulilluarinalu. Aqagu. Qanoq ateqarpit? Niannguaq. Sumimmi taava una praktikkertutit? Nualeriffinni. Maani praktikkerfinni sulerisarpisi? Makku qalipaat. Sulileravilli suut suliarisarpigit? Qalipaallunga sanerlunga. Tamanna praktikkerfiginiarlugu qinersimavat. Soormi taava? Nuannerunartikkakku. Siunissami suliffigissallugu pilerisinnaassaviuk? Suut ilikkarpigit? Makku. No. Nuannaraajuk? Qujan. Qujanaq apersilaarsinnaagatsigit, sulilluarinalu. Qujanaq ilissilu. Qanoq ateqarpit? Arnarulunnguaq. Sumimmi taava una praktikkertutit? Jyskimi. Ai, uatsi. Maani praktikkerfinni sulerisaqartarpa? Usinginngillat. Soorlu suut? Usinginngillat. Sulileravilli sulerisinneqartarpit? Assigiinngillat aamma. Akisinnaannginnakkut. Suu. Tamanna praktikkerfiginiarlugu qinersimavat. Soormi taava una? Nuannerunartikkakku. Siunissami suliffissatut pilerinarpa? Ingasaaq. Suut ilikkarpigit? Assigiinngillat. Nuannerpa? Nuannertorujorujorujoq. Qujanaq apersilaarsinnaagatsigit, sulilluarinalu. Ilissilu. Qanoq ateqarpit? Hans Marius. Sumi una praktikkertutit? Arctic Sanasuni. Maani praktikkerfinni sulerisaqartarpa? Sulisarput. Soorlu suut? Play allallu. Amerlaqaat. Tamanna praktikkerfissallugu qinersimavat soormita? Sanasunngorniarama. Siunissami suliffissatut pilerinarpa? Assut. Suut ilikkarpigit? Amerlaqaat. Soorlu? Ikkussuinerit. Nuannaraajuk? Assut. Qujanaq apersilaarsinnaagakkit. Ilissilu. Qanoq ateqarpit? Jaak. Sumimmi taava una praktikkertutit? Elektrikeri Kaataq I. Praktikkerfinni sulerisaqartarpa? Ledningi innaallagissamut tunngasuunerusut. Sulileravilli sulerisinneqartarput? Amerlaqaat assigiinngitsorpassuupput. Massakkummi taava una sulerisisi? Iikkap iluatigut ledningilersuisut. Suut ilikkarpigit? Amerlaqaat. Soorlu suut? Tamanna praktikkerfiginiarlugu qinersimavat soormi taava una? Elektrikerinngorniartussaagama. Siunissami suliffissatut pilerinarpa? Ajunngilaq. Eqqissimassutissaanngilaq. Nuannaraajuk? Assut. Qujanaq apersilaarsinnaagatsigit, sulilluarinalu. Ilissilu. Qanoq ateqarpit? Jonas. Sumi una praktikkertutit? Havn værkstedimi. Sulerisut. Biili taavalu iluarsaalluni. Suut ilikkarpigit? Amerlanerit assigiinngitsut. Soorlu? Biilit iluarsaannissaat. Aamma allat. Nuannerpa? Suu. Siunissami suliffigissallugu pilerinarsinnaava? Suu. Qujanaq apersilaarsinnaagakkit. Illillu. Tassalu maani Sisimiut TV-mi praktikkertorisimasagut Pia Matthæussen aamma Pikki J. Petersen ulluni 14-ini maani kingullerni sulisimasut taamaalillugit aamma TV-mi sulineq misilillugu apersuitsiarput. Taakkualu aamma maani suleqatigisinnaagakkit qutsavigaagut. Una aallakaatitaq aqagu arfininngornermi tallimanut qiteqquppat takuteqqissavarput. Taavalu Sisimiut TV pisarnertut pingasunngorpat unnukkut arfineq-marlunut tanneq qulingiluat aallakaatitseqqikkumaarpoq. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk unnussiorluarisilu. Ajunngilasi! Tariusi. Qujan.